Caux yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi yie aengx gorngv diuh lungh hnoi gouv an faaux naaiv trang cá nhân Facebook daaih. Yietc zungv muoz-doic gu fatv haaix dauh haiz hnamv muangx nyei buo nzomz nzoih muangx oc. Mv diuh gouv nyei se haiz gorngv maaih norm mbuox gorngv nor, dauh duqv naanc dorn faaux joux hungh nyei gouv nor. Nyei gorngv lungh hnoi nor mv laangz maaih dauh kuei haanh dorn, nyei diex maac muoz gux nziouv liuz, ninh hungh muonz muonc hnangv. Nor laangz mienh nor goux ninh, uix ninh. Taux nor hnyangx gaav nor norm laangz mienh cuotv dopc, cuotv dopc nyei maiv lorz duqv miev ei daic liuz nor laangz mienh. Ninh jeiz jengc nor dauh kuei haanh dorn, ninh maiv daic nyei. Ninh haiz buatc naaic laangz mienh daic liuz aqv, ninh nyiemv jienv, jimh jienv nor jauv mingh. Jimh jienv nor jauv nyiemv nyiemv jienv mingh nyei, mingh mingh taux nor maaih norm laangz, maaih norm laangz nyei, ninh bieqc norm laangz nyei hatv nyanc. Bieqc norm laangz hatv nyanc nyei, nor buatc ninh se duqv naanc mienh dorn wuov deix nzomc daaih nyei, nor maiv bun ninh bieqc biauv. Nor bun bieqc biauv nyei, ninh bueix nor naaic kuv ndau ganh nimc ndiev naaic hnangv. Nyei ninh guv taux nor norm biauv bueix, bueix jiex muonz nor, nor uix guv nor dorn hnaangx cuotv uix guv nyei, ninh gapv guv nyanc guv nyei hnaangx hnangv. Nor guv maiv maaih gorngv nor bun ninh nyanc nyei. Nyei ninh aengx guiex deix norm biauv mingh nor norm laangz. Taux haaix dauh nyei biauv, nor guv maiv bun ninh bieqc biauv. Ninh bueix nor ganh nimc ndiev gapv guv, mv jiex guv nzaqc guv maiv ngaatc ninh nyei. Nyei guv ih nor yiem yiem wuov norm biauv, yiem norm biauv nyei duqv i hnyangx. I hnyangx guiex nyei ninh hu deix aqv, ninh hu deix nyei ninh maiv hatv nyanc aqv, ninh maiv ei nor aqv. Nyei ninh ganh mingh faaux gimh mingh, ninh gaeqv jaang nzuonx daaih, ndaam nzuonx daaih, bietv nor nyei hnaangx nyanc, bietv nor nyei hnaangx nyanc. Aengx joux nor, hnoi-hnoi guv joux nor bietv nyanc guiex buo hnyangx. Buo hnyangx nyei ninh hu binc dauh domh hlo hlaeng aqv. Nyei ninh faaux gimh mingh, ninh gaeqv ndiangx nzuonx daaih, ninh juangc nyei norm liangx-saa, ninh ganh joux norm liuh nor, ninh ganh yiem wuov nor, yiem wuov nor nyei, ninh se maiv lingh deic nyei gaav duqv naanc mienh. Hnoi-hnoi ninh guv faaux gimh gaeqv jaang mingh wienc, wienc duqv norm mou jouv hnaangx, wienc duqv norm qeng, wienc naaic jaa-dorngx haaix nyungc guv gaeqv jaang wienc, wienc hmeiv nzuonx jouv hnaangx nyanc, ganh yiem ganh joux ganh nyanc. Maaih hnoi ninh mingh gaeqv jaang mingh, ninh wienc duqv dauh dungz beiz dorn. Duqv dauh dungz beiz dorn daaih nzuonx daaih nyei, ninh uix dauh dungz beiz dorn hu, hu daaih nziec dorn aqv. Nyei ninh aengx dorh nor dungz dorn mingh, ninh aengx wienc jaa-dorngx naa, hmeiv naa. Ninh wienc naaic jaa-dorngx gaux longc naaic ninh ganh nyei gu'nyuoz biauv aqv. Nyei hnoi-hnoi ninh bun mingh gaeqv jaang nyei nor hnangv. Naaic laangz mienh nyei nor mangc faix ninh, nor mangc faix ninh nyei nor hlipv jiex heix naaic nor daix dungz daix jai daaih hlipv jiex heix nor fih mbuox naaic laangz bung mienh nzomz nzoih daaih nyanc, maiv jiex nor maiv mbuox ninh nyei. Ninh maiv haaix zanc duqv naaiv nyei nqaai nyanc nyei. Taux maaih hnoi nor, laangz bung mienh maaih jiex dauh mienh gorngv mingh mbatc mbiauz njiec ndiev domh ndaaih hluong mingh mbatc. Mbatc nyei maaih dauh domh mbiauz ngaatc nor nyei diux, tor ndiev domh nduqv nor, kuaix jienv oc nor. Nyei nor laangz bung mienh tor buo hnoi buo muonz hingh tor duqv nor dauh domh mbiauz faaux taux naaic domh ndaaih hin. Ninh nyei nor laangz mienh nzomz nzoih mingh gaeng nzuonx daaih, paaix nor dauh domh mbiauz nyei orv cuotv daaih nyanc. Maiv jiex nor gunv maiv mbuox ninh nyanc, naaiv nor maiv bun ninh nyanc. Ninh nyei ninh faaux nor gimh ninh gaeqv jaang hnangv, ninh gunv maiv hiuv. Nor muonz gaax ninh, nor laangz mienh nyei nyanc liuz domh mbiauz orv aqv. Ninh mingh gaeqv jaang nzuonx daaih, ninh mingh wienc hmeiv nzuonx daaih, ninh jouv hnaangx nyanc liuz. Nyanc liuz naaiv, ninh bueix nqormh. Bueix nqormh naaiv, mbeix buatc gorngv, buatc maaih dauh ong hiaam faetv-faetv nor. Naaic ninh gorngv, Da'fun aah, hlieqv ih hnoi da'fun meih duqv nyanc mbuo dauh domh mbiauz orv meih? Naaiv ninh dau dauh ong gorngv, Ong aah, fih fun maiv duqv nyanc aqv. Fun mingh gaeqv jaang wuov giec gimh, fun maiv hiuv gorngv hnoi zorqv duqv domh mbiauz nyanc, ninh gunv mv mbuox fun, fun maiv hiuv aqv. Naaiv dauh ong mbuox ninh gorngv, Hnangv nor naaiv yie mbuox meih fun ei naaiv, naaiv norm laangz deic hli maiv nziem duqv mbuo. Naaiv a'hitv dorn dauh fun meih nqormh nyiex daaih, meih haiz meih naaiv naaic dauh dongh nyeiz ninh borngz nquh naaiv, meih suotv meih koi dongh nquh cuotv daaih. Dauh dungz gan haaix mingh naaiv, meih japc jienv dongh deiv gan jienv da'mueiz dungz naaiv nqaang mingh oc. Jai hli yie mbuox da'fun meih ei nor, fun meih maiv duqv gorngv mbuox haaix dauh oc. Naaiv baav nor nyiex daaih, nyiex daaih naaiv hli haiz nor mbeix buatc mbeix. Maiv jei nzaqc haiz nor jien ninh naaiv gu'nyuoz naaiv dongh nquh nor, naaiv dongh nyeiz lomh-lomh lomh nor, borngz nyaanh gorngv koi nquh cuotv. Ninh ziouc jangx taux norm mbeix, ei loz-hnoi mienh gorngv nor hli tongx jaax mbeix nor. Naaiv ninh mingh orv, nyopv nor nzuqc daaih nyiex jienv, cuotv mingh koi nor norm dongh nquh cuotv daaih. Nor dauh dungz hotv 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 mingh. Naaiv ninh japc jienv nor dauh dungz naaiv deiv, ei dauh ong mbuox nor, gan jienv dauh dungz naaiv nqaang mingh. Nor lungh muonz janc naaiv gaav mapv mapv maengh nor mv mangc duqv buatc, loz-hnoi maiv dang ei jaax liouh jiex maiv zeiz. Naaiv mingh orv, dauh dungz gan jienv nor faaux nor jiex jorng cuei gimh mingh hnangv lungh muonz janc mapv maengh naaiv, ninh gunv japc jienv dauh dungz naaiv deiv, gan jienv dauh dungz naaiv nqaang mingh. Mingh mingh taux nor jiex gu'jorng ningv nor, naaiv nor janc naaiv lungh ziouc mbiouh mbiouh aqv. Mv gaengh nquang dingc aqv. Naaiv nor maaih diuh domh ndiangx nor, ngaaic gu'jorng ningv nor, ndaauv deic naaiv baengh aqv. Naaiv dauh dungz hotv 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 huing bunh nor diuh domh ndiangx. Huing bunh nor diuh domh ndiangx gorn naaiv dauh dungz buoqc nzengc nor mingh. Naaiv ninh ziouc gunv mingh gaeqv ndiangx-normh daaih, dimc yietc nor bun dauh dungz ziouc junh liuz ninh gunv dimc nor ninh gunv nyueiz nor gapv dauh dungz. Naaiv janc naaiv ziouc haiz norm lungh jien mbuox paeng paeng paeng, lungh ingx jieqv jienv yietc daaih jien nor jingv duih domh mbungc, domh nzaaux huv huv huv. Naaiv ninh gapv ninh naaiv dungz yiem nor, naaiv ka'laaix diuh domh ndiangx dangv mbungc dangv nzaaux bun. Naaiv yiem yiem nor, naaiv nor norm lungh ninh duih buo hnoi buo muonz, mbungc ninh hingx dingh. Mbungc dingh naaiv, mbuox lorqc dingh, mbungc dingh naaiv nor nzaaux dingh naaiv, lungh sang. Lungh sang naaiv ninh mangc yietc nor ndiev ninh naaiv norm laangz nor buatc, a'loz wuom jien guv miuh miuh maangh maangh nor, maiv mangc buatc dingh norm biauv wuov leiz. Naaiv yiem nor, yiem nor taux nor hnoi gaav ninh wuom haapv aqv. Naaiv ninh nzuonx. Naaiv ninh naaiv dauh dungz gan jienv ninh naaiv nqaang nzuonx. Naaiv nor giuv domh nzaaux, duih domh mbungc, cuotv domh luqc, guaatv liuz nor laangz mienh nor hli. Nor norm laangz mienh mbatc duqv nor dauh domh mbiauz nor hli nor, wuov ndiev Ko Lungh Hungh naaiv dorn, ninh mutv liuz ninh mingh lorz, lorz buatc norm laangz mienh nyanc ninh naaiv dorn nor naaiv, ninh zoux ei nor, liouh cuotv domh luqc, liouh guaatv liuz nor norm laangz mienh daic liuz, biauv mbaang liuz. Naaiv ninh gapv ninh dauh dungz muoz taux norm laangz naaiv buatc mbamv baengh naaiv, biauv yaac maiv maaih, mienh maiv maaih. Ninh gan jienv nor, jimh jienv nor jauv mingh. Naaiv ninh naaiv dauh dungz gan jienv ninh naaiv nqaang mingh. Mingh mingh gau naaiv taux maaih norm laangz, norm laangz naaiv maaih diuh jauv caax bieqc norm laangz. Naaiv ninh mbuox naaiv dauh dungz gorngv, nziem naaiv ndau jauv-hin, buoqc naaiv gu'nyuoz gimh juov ninh, ninh bieqc laangz ninh hatv, korv nor maaih nguaaiv gong bun joux naaiv, joux gong daaih bietv nyanc hnangv. Maiv maaih nguaaiv lamh nyanc. Ninh nor loz-hnoi maa gunv hiuv waac ninh gaax. Ninh dauh dungz buoqc nor, jauv-hin juov ninh. Ninh bieqc nor laangz, bieqc yietc norm biauv hnangv, maiv haaix dauh nor longc zoux gong aqv. Nor hnamv gorngv ninh naaic doh naanc mienh nor deix nzengc daaih nor maiv longc ninh zoux gong. Naaiv hatc maiv dauh longc ninh zoux gong aqv, naaiv ninh fouv jienv daaih. Corc yietc zungv muoz-doic oc. Ninh fouv jienv daaih naaiv ninh faaux gimh mingh. Ninh gaeqv ndiangx hauv nzuonx daaih, aengx jomc yietc norm ndiangx-saa nor ndaauv jauv-hin nor, aengx zoux norm liuh daaih, aengx ganh yiem ganh zoux ganh nyanc, ei fih ndaangc oc norm laangz wuov. Naaiv aengx hnoi-hnoi gunv aengx mingh gaeqv jaangh, ndaam mingh wienc hmeiv, wienc jaa-dorngx, liouh longc naaic gu'nyuoz biauv naaic. Naaiv aengx mingh zoux zoux wienc wienc. Naaiv maaih hnoi ninh mingh nyutc duqv kouv sung mingh gaeqv duqv baav jaangh. Naaiv haaix nyutc duqv kouv haic naaiv ninh ndaam jienv ninh nor baav jaangh njiec naaic nduqc dorn mingh. Ninh hnamv gorngv njiec naaic nzaaux hmien nzaaux buoz jaux bingx laangh, liuz hingh ndaam jaangh nzuonx. Naaiv ziouc mingh nzaaux hmien nzaaux buoz nzaaux jaux bingx laangh liuz naaiv, nyueiz nyueiz daaih nor la'bieiv jorng. Ninh hnamv gorngv naaiv naaiv, ninh kuie ga'naaiv la'bieiv ndiev mingh korv buatc maaih mbiauz meih ninh jorqv. Kuie kuie mbienv mbienv deix maiv gaengh jorqv duqv diqc dauh mbiauz. Naaiv ninh buatc maaih norm mbungv mbaih ncaeng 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 gan ga'maengx wuom laangc njiec daaih, huing ncaeng gormx ninh hlouv nor. Ninh naaiv aengx buatc dingh an ninh naaiv jaux-hin nor maiv mingh aqv. Naaiv ninh mangc buatc aa lo, norm mbungv mbaih jien taaix njueic aqv. Mbungv mbaih naaiv jien ninh buatc camv norm, ninh mingh hluong camv luqv camv jiex maiv gaengh maaih haaix norm njueic. Ei norm maiv nor norm naaiv jien njueic gic oc. Naaiv ninh hnamv gorngv naaiv naaiv norm mbungv mbaih naaiv njueic naaiv ninh jorqv norm mbungv mbaih. Ninh dorh muoz ninh uix liouh mangc a'nzaauc. Naaiv ninh jorqv jienv norm mbungv mbaih, dorh jienv norm mbungv mbaih muoz. Muoz taux biauv naaiv, ninh naaiv hmeiv hungh jeiz maaih camv nyanc. Naaiv ninh maiv, ninh wienc hmeiv aqv nor hnoi. Hnoi ninh dorh nor, baav jaangh mingh ninh wienc duqv norm aeng, loz-hnoi mienh gorngv aeng ongx nor. Maaih deix gorngv aeng, maaih deix gorngv ongx nor. Naaiv wienc duqv norm aeng nzuonx daaih, ninh dox deix wuom bieqc norm aeng mingh, ninh dapv norm mbungv mbaih a'naaic gu'nyuoz aeng uix aqv nor. Dongh nor naaiv da'nqaang hnoi ninh mingh zoux gong nzuonx naaiv, buatc nor puotv nzengc ndau, lui-houx cux nzengc pui laangc jienv nor, dungz uix jangx, jouv jangx, hnaangx lai mbinc jangx aqv nor, mbom gomv jienv aqv nor. Naaiv ninh hnamv gorngv naaic maiv haaix dauh ganh ninh zoux deix gong naaic naaiv. Njoux nor gu'nyuoz laangz haaix dauh nor buatc ninh nduqc ganh ganh yiem, nor tengx ninh zoux haaix hli. Ninh bieqc nor laangz mingh, ninh gorngv, haaix dauh maaih haaix dauh dorc haaix hli, haaix dauh nyaam muoc, tengx ninh zoux biauv gong, jouv hnaangx bun ninh naaiv, ninh bungx en oc. Mbuo jiex mungv lungh zoux ei naaic, ninh haiz maiv hnamv duqv guenx hnyouv oc. Ninh mbuox ei nor, naaiv da'nqaang hnoi mingh gaeqv jaangh nyei daaih aengx buatc guv aengx zoux ei nor. Ninh aengx bieqc laangz aengx gorngv, gorngv naaiv da'nqaang hnoi nzuonx guv aengx zoux ei nor. Naaiv hnoi-hnoi ninh guv gorngv maiv jiex guv aengx zoux, da'nqaang hnoi nzuonx guv aengx buatc zoux ei nor. Gorngv gorngv gau duqv domh haaix lauh loh. Naaiv hnoi-hnoi ninh guv bieqc gorngv ei nor naaiv. Nor laangz naaiv guv maiv zuqc ei jaax naaiv gorngv laangz jiex baeqv biauv mienh maiv nzengc, laangz guv maaih njiec 20 biauv wuov nyungc hnangv. Loz-hnoi nor gengh mienh laangz. Naaiv nor deix mienh nqox nor, nyungc muangx haaix gorqv nor naaiv, wuov dauh nqox yaac hnamv gorngv haaix hli nor youh ninh naaiv auv daaih tengx joux gorqv. Naaiv dauh yaac aengx hnamv nyei nor. Dauh dauh gunv hnamv laaix gorngv haaix hlen nor naaiv auv joux. Nor yiem nor dauh doh naanc dorn mv gaengh maaih auv nyei nor, wuov daaih joux, naaiv auv daaih tengx joux biauv gong nzuoqc nor dauh dorn hli. Naaiv nor deix nqox naaiv dauh dauh gunv naaic nor naaiv auv naaiv nor mv duqv joux, naaiv nor gorngv nor mv duqv joux. Naaiv nor maiv hienx, nor hnamv gorngv naaic maiv nyiemc, maiv dauh nyiemc gorngv duqv joux naaiv. Deix nqox naaiv aengx hnamv gorngv nor, zuqc mborqv daaih jiepc korv, nor nyiemc maiv nor. Naaiv mborqv nor auv orv, mborqv auv naaiv, yiem nor laangz naaiv mv gamh gu naaiv ga'naaiv, haaix dauh mborqv naaiv, haaix dauh naaic laangz haaix dauh maiv hiuv naaiv. Naaiv deix auv haiz ga'qiex butv nor, haiz maiv mbuoqc qiex. Naaiv nzomz nzoih saeng-laangh gorngv, hnangv naaiv ninh ndangh hnoi mbuo zuqc mingh mbuo canh mangc korv. Nor haaix dauh daaih tengx naaic dauh doh naanc dorn joux biauv gong. Naaiv bun mbuo naaiv nqox laaic mbuo ih naaiv. Naaiv ndiangx hnoi deix auv mingh orv. Mingh mei nor gimh hin, nor gimh nor biauv hin, buatc nor dauh dorn nyiemv jienv nzuqc cuotv koix gaengh mingh liuz orv. Ninh nor zuqc hengx hengx mei bieqc, fanv nor dauh dorn nyei ziqc juonc naaic, daaih mangc mangc kaux buatc nor, haaix dauh daaih tengx nor dauh dorn joux gong. Naaiv juov juov deix, njiec haiz gu'nyuoz biauv maaih wuom pomx pomx, ka'long ka'long deix. Naaiv hnamv gorngv njiec naaic gu'nyuoz biauv mingh liuz mienh naaiv haaix maaih, ciepv ga'naaic nqongh kutv bieqc liuz hnoi biauv fih jieqv nqomh lorqc. Ciepv bieqc daaih buatc norm norm aeng nor, haiz mbui nor gu'nyuoz norm aeng. Ninh nor mangc jienv, buatc maaih dauh maaih lomh yietv bitv wuov nor gu'ndiev gu'nyuoz aeng faaux naaic aeng nzuih daaih, yietc mbiec naaiv bung hlen, yietc mbiec wuov bung hlen, aengx yietc nzokv nzengc nor gu'ndiev ndau mingh. Buatc yietc binc duqv dauh hlieqv hlouv guiex daaih, nzueic nyim nyim jorng jienv yiem yiem nor. Naaiv deix auv ipv jienv qiex orv, mangc kaux buatc dauh hlieqv ziouc nqaai. Naaiv buatc ninh dauh hlieqv nor mingh lorz gaanv daaih, puotv ndau ndaangc, puotv nzingc ndau. Puotv nzingc ndau liuz naaiv buatc mingh nzapv dungh miev, joux dungh miev daaih an faaux guix douz mingh jouv. Jouv dungh miev nor nzunc naaiv buatc mingh nzaaux lui-houx daaih cox, cox daaih laangc jienv. Laangc jangx lui-houx naaiv buatc bouh nor mouv dungh miev nzieqc daaih. Buatc nzaaux nor mouv an taapv faaux mingh. Haau maiv daaih jouv hnaangx. Jouv hnaangx horngz jienv naaiv buatc mingh piux nor dungh hlaux uix dungz. Uix jangx nor dungz naaiv buatc nzuonx daaih lomh buoz faaux naaic muoz-nqorngv ndie nyuoz mingh nyaiv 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 naaiv buatc jiex norm cei-jaux ndortv cuotv daaih. Buatc nqaengh nqaengh deix hlo cuotv daaih lomh norm jai-jaux wuov. Naaiv buatc nyopv norm mbienv daaih, mborqv naaiv deix jai-jaux cuotv doz bieqc norm mbienv ei buo mborqv liouh jin wuov. Naaiv hingx buatc nzaaux norm saeng, taapv faaux nor nzox daaih. Taapv faaux nor nzox daaih naaiv buatc yietv faev mbutc bieqc nor saeng mingh, haiz qeh qeh deix ei buo doz hmei bieqc qeh liouh jin. Naaiv buatc jin nor, doz norm mbienv jai-jaux mingh jin. Jin juoqc naaiv buatc nyopv norm nzormc daaih nzapv cuotv, duqv nzormc jai-jaux hnoi mbiangh naaiv nor. Naaiv buatc lomh orv, lomh naaic buatc hleix ndiev, buatc yietc lomh naaiv bung buatc hleix ndiev duqv dauh mbiauz. Aengx yietc lomh wuov bung duqv dauh, aengx yietc lomh naaiv bung duqv dauh, yietc lomh wuov bung duqv dauh, guiv buatc joux ei nor. Naaiv buatc lomh lomh duqv jiex daaih mbiauz cuotv daaih. Lomh duqv jiex daaih mbiauz cuotv daaih naaiv aengx buatc nor dauh hlieqv aengx yietc faev mbutc an yietc naaic saeng mingh, aengx haiz ceh ceix deix. Naaiv aengx buatc aengx an nor deix mbiauz yietc mingh jin. Jin nor deix mbiauz juoqc naaiv, Aengx nzapv cuotv ndau nzormc mingh. Naaiv buatc nor mbenc cuotv ndau mbom mingh, nyopv norm hliang daaih gomv jienv. Liuz naaiv buatc dauh hlieqv aengx mingh taux nor ndau aeng hin nor, yietc nyueiz njiec buatc binc dangh mbu'lomh, ei m'cingx wuov dangh mbu'lomh wuov. Liuz aengx yietc nzopv faaux nor aeng nzuih mingh, aengx buatc yietc biu bieqc gu'nyuoz aeng. Naaiv haiz hlekv jing liuz aqv. Naaiv naaic deix auv nor laangz hiuv loh, naaic hlin ninh nyei gu'nyuoz norm aeng nor hlin maaih dauh hlieqv yiem naaic binc duqv mbu'lomh, binc duqv mienh naaic. Naaiv deix auv muoz mingh caangh laangh nzangc yiem nor juov hitv dorn buatc nor dauh duqv naanc dorn nzuonx, yietc haiz bieqc gorngv ninh nor zuqc dau loh. Ninh nor hnoi gaav nor dauh duqv naanc dorn nzuonx daaih aengx buatc zoux nor bieqc gorngv, bieqc laangz aengx gorngv. Jienv yie mbuox gorngv haaix dauh dorc, haaix hlieqv haaix dauh nyaam, haaix dauh muoc maaih hnyouv daaih tengx yie zoux biauv gong nyei. Jienv yie bungx en maiv zeiz ga'naaiv daaih mingh nyei, jienv maiv longc zoux naaic aqv, zoux naaic jienv yie haiz maiv zoux duqv nguaaic gong jauv bun. Yie haiz aqc hnamv maiv guenx hnyouv. Naaiv deix auv tiux cuotv daaih gorngv, meih mv gorngv eix naaic, meih gorngv eix naaic nyei jienv, nzunc mbuo naaiv laangz maiv maaih haaix dauh duqv mingh tengx meih zoux biauv gong nyei. Meih gorngv eix naaic nyei zoux nzunc mbuo nyei nqox mborqv nzunc mbuo nyaanh daic aqv. Te nzunc mbuo hingx mingh mangc buatc nor, meih nyei biauv nyei maaih dauh kuv mienh tengx meih zoux biauv gong. Wuov gu'nyuoz meih wuov norm aeng wuov cuotv daaih. Ninh gorngv eix nor aqv. Ninh hnamv aqv loh, nor janc nyei, nor nyei, haaix hlin ninh nyei norm mbong mbaih binc duqv mienh gorqv. Ninh maiv gorngv nqaai, ninh nzuonx daaih nyei da'nqaang hnoi, ninh guv joux ei gorngv ninh mingh gaeqv jaangh wuov, guv nyiemv jienv nzuqc cuotv koix gaengh, guon jienv gaengh. Liuz ninh hingx, ninh mingh deix ninh hingx hengv hengv, manc-manc fouv nzuonx daaih. Ninh faaux jienv maengx qiex juonx mingh ninh mei nor, mei nor nyei, gangh gangh deix hnangv. Naaiv haiz ninh nyei norm aeng nor, haiz wuom pomv pomv ka'long ka'long deix. Naaiv ninh zuqc mangc jienv buatc maaih dauh ma'lomh yietv bitv oc gu'ndiev aeng, faaux naaic aeng nzuih, nyuoz aeng cuotv naaic aeng nzuih, faaux naaic aeng nzuih daaih. Buatc yietc mbieqc naaiv bung kin, yietc mbieqc wuov bung kin, buatc yietv nzopv nziex naaic biauv-ting mingh, buatc yietv binc duqv dauh hlieqv dorn hlouv guiex daaih, nzueic jienv gunv ngimh ngimh nor, jorng jienv nyiemc nyiemc. Ninh guiex gunv an dingc kungx buatc dauh hlieqv zoux eix haaix. Naaiv buatc dauh hlieqv aengx nyopv gaanv mingh puotv ndau, zoux norm puotv ndau ndaangc. Puotv ndau liuz naaiv mingh zoux dungh miev, jouv dungh miev. Jouv dungh miev faaux nzuqc naaiv mingh coux lui-houx, zueiz lui-houx laangc jienv, huin daaih bouh dungh miev nzieqc. Bouh dungh miev nzieqc liuz naaiv nzaaux mou tapv faaux jouv hnaangx. Jouv hnaangx horngz jienv naaiv, buatc huin mingh piux dungh tiaux daaih uix dungz, uix jangx dungz naaiv. Huin daaih naaiv buatc lomh buoz faaux naaic m'nqorngv mbie nyuoz naaic nyaiv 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 naaiv, buatc nor jiex norm cei-jaux hlortv cuotv daaih. Yangh yangh deix hlo lomh naaic jai-jaux yietc norm, buatc nyopv norm wienv daaih, mborqv doz bieqc norm wienv mingh ei mbuo doz liouh jin wuov. Naaiv buatc nor dauh hlieqv nzaaux norm saeng tapv faaux nor nzuqc mingh, buatc yietv fai mbuoqc an yietc norm saeng mingh haiz sae sae deix. Liuz doz nor wienv jaux yietc mingh jin, jin juoqc nzapv cuotv nor nzormc mingh, buatc duqv nzormc, jaux ngoix wiangh nor. Naaiv aengx buatc yietc lomh naaiv bung buatc hleix ndiev duqv dauh mbiauz, yietc lomh wuov bung duqv dauh, yietc lomh naaiv bung duqv dauh, yietc lomh wuov bung duqv dauh. Guv buatc joux ei nor lomh duqv jiex dauh mbiauz cuotv daaih. Naaiv aengx yietv fai mbutc yietc norm saeng mingh, fai mbutc yietc norm saeng mingh haiz sae sae deix ei mbuo doz hmei yietc wuov. Naaiv aengx an deix mbiauz yietc mingh jin, jin juoqc, aengx nzapv duqv nzormc mbiauz cuotv nor mingh. Naaiv buatc dauh hlieqv mbinc cuotv nor mbom, aengx buatc zorqv norm hliang daaih gomv jienv. Gomv jienv naaiv, aengx buatc dauh hlieqv mingh taux norm aeng hin, aengx nyueiz yietc aengx binc dangh lomh, ei m'singx wuov dangh lomh wuov, aengx yietc biu faaux naaic aeng nzuih mingh. Aengx yietv nzopv bieqc gu'nyuoz aeng. Liuz naaiv hlengv cing mi'aqv. Ninh hiuv loh, naaic jien gunv ninh naaiv norm mbungv mbaih aqv naaic. Naaiv norm muonz gaaih, ninh bingx jienv manc manc dorh norm la'bieiv-morc faaux naaic gu'nguaaic dorh minc bang mingh naaiv an jangx nor. An jangx nor naaiv da'nqaang hnoi, da'nqaang hnoi naaiv ninh aengx mingh gauh nor mingh gaeqv jaang nor, aengx suotv koix gaengh, suotv koix gaengh guon jienv mingh mingh deix. Aengx manc manc mei fouv nzuonx daaih, hengx hengx koix gaengh bieqc biauv nyorng faaux nor dorh minc bang mingh. Mei nor juov, juov naaiv gaang gaang deix. Naaiv aengx haiz ninh naaiv norm aeng mbom pomv pomv, ka'long ka'long. Aengx buatc dauh maaih lomh yietc bitv faaux nor aeng nzuih dongh dongh a'hnoi dauh maaih lomh eix liuz wuov. Buatc yietc mbieqc naaiv bung yietc mbieqc wuov bung, yietc nzopv nzengc nor ndau, aengx buatc bingx daaih hlieqv hlouv faaux daaih, nzueic ngim ngim jorng jienv nyiemc nyiemc jien dongh dongh a'hnoi wuov dauh hlieqv. Naaiv ninh juov dauh hlieqv laamc mingh lorz gaanv aqv, liouh puotv ndau aqv. Ninh yietv bungx norm la'bieiv-morc yietc daaih, mborqv yietc norm aeng mingh. Jingv norm aeng jingv huv faatv cuotv daaih, mbom liouc cuotv, dauh hlieqv zuqc yietv nyueiz njiec mau mau nor. Ninh zuqc laangh gaanv tiux daaih, ninh horv jienv, ninh gorngv, Dauh muoc aac, jien meih taaix nzueic aqv. Jien, yie haih hnamv meih cung. Naaiv nor dauh hlieqv gorngv, Gorx aac, jien meih zoux ei naaic, naaiv jien horc yie muoc kouv cung aqv. Yie muoc naaiv maiv gaengh duqv duqv gaux, maiv jeiv lunx, maiv gaengh cuotv duqv gu'nyuoz zoux gong, maiv gaengh bun nyutc pui duqv. Gorx meih zoux ei naaic, naaiv horc yie muoc kouv aqv. Naaiv ninh dau dauh mbungv mbaih hlieqv gorngv, Muoc aac, hli yie maiv njoux, yie goux meih. Naaiv dongh nor hnoi-hnoi ninh guiv nziem biauv, nziem biauv hopv jienv dauh hlieqv nor, maiv mingh zoux nguaaz gong maiv. Naaiv nziem nziem duqv gorngv lauh wuov. Naaiv maaih taux hnoi dauh hlieqv gorngv, Gorx aac, hli meih maiv maaih lingh maaih deic zoux duqv cuotv suqv hmeiv. Hnoi-hnoi meih gunv mingh gaeqv jaang, mingh wienc hmeiv hnangv naaiv. Gorx meih yiem biauv gapv mueiz naaiv, naaiv meih ih jiex hnoi buo maiv hnaangx nyanc naaiv, naaiv hli muoc ganh yiem naaiv biauv duqv aqv. Naaiv gorx meih zuqc mingh zoux gong, lorz buatc haaix ndau deic baengh muoqv duqv lingh wuov, koi duqv mbom cuotv wuov naaiv, mingh muoqv lingh koi lingh liouh jomc mbiauh, la'hnoi bun maaih hnaangx nyanc. Naaiv dauh doh naangc dorn gorngv, Hli yie haiz maiv hlieqv duqv muoc meih mingh aqv. Yie haiz janx-janx kuaai oix yiem biauv gapv muoc meih hnangv. Naaiv dauh hlieqv gorngv, Gorx aac, hli gorx meih gunv mingh zoux gong. Gorx meih hli haiz oix longc muoc naaiv, lungh hnoi meih mingh zoux gong, lungh hmuangx nzuonx lungh muonz meih bueix gapv muoc naaiv duqv aqv. Naaiv zuqc mingh zoux gong maaih hnaangx nyanc. Naaiv mingh orqc. Ninh mingh zoux maiv zeiz nor, ninh mingh dangh naaiv ninh nzuonx nor, mingh dangh nzuonx aqv nor. Naaiv dauh naaiv hlieqv nor dauh naaiv auv nor gorngv, Nor gorx meih mingh dangh nzuonx dangh nzuonx aqv naaiv maiv biaux gong aqv. Ninh gorngv, Hli yie haiz janx-janx hli kuaai oix mangc muoc meih hnangv. Naaiv haiz maiv mangc buatc muoc ninh mueiz naaiv haiz jangx. Naaiv dauh mbungv mbaih hlieqv gorngv, Hnangv naaiv yie ndaangc zoux norm fangx bun gorx meih dorh jienv mingh an wuov zoux gong, an wuov gu'hin. Haaix zanc yietc jangx naaiv gorx meih mangc faaux norm fangx naaiv duqv aqv. Naaiv bun norm fangx dorh jienv mingh naaiv. Huin mingh nor bung gaaih porng porng muoz muoz zoux zoux naaiv, aengx huin mingh deix nzomc naaiv aengx zuqc faaux daaih. Dorh tuix norm fangx huin mingh wuov bung, yietc hnoi hnangv naaiv tuix maiv biaux gong aqv. Naaiv norm hnoi gaaih, norm muonz gaaih ninh nzuonx ninh mbuox nor, dauh auv gorngv, ninh auv gorngv, Muoc aac, hli muoc meih zoux gaux biei norm fangx bun yie dorh jienv mingh, yietc bung yie, biei bung yietc bung yie an norm. Naaiv liouh nziex joux huin mingh norm bung, naaiv nziex ziouc guv mangc buatc, huin mingh naaiv bung guv mangc buatc. Ninh daaih auv joux gaux biei norm fangx, ninh dorh jienv mingh. Dorh jienv mingh naaiv yietc biei bung weic, biei bung naaiv ninh an biei norm fangx. Naaiv joux joux duqv gorngv lauh wuov, guv muoqv duqv domh haaix lingh aqv jaiv. Naaiv taux norm hnoi gaav nor ga'nyangc hoc zingh giuv nor domh nzaaux huv huv deix, ei mbuo gorngv เกิน lốc xoáy naaic. Daaih taux zingh dongh ninh nor biei norm fangx zingh haiz buonc mingh. Luonh naaiv janc ninh haiz lomh gaanv teux mingh caangv oc. Caangv naaiv duqv nduqc norm hnangv, maaih buo norm naaiv haiz mingh. Naaiv haiz gorngv nor, maaih norm naaiv haiz taux nor, hungh dinc guaax nor, hungh dinc nor, bun nor hungh diex mangc buatc. Nor hungh diex naaiv luh hnoi naaiv haaix dauh guv longc auv camv jaiv. Maaih deix naaiv nor gorngv longc jangx jiex baeqv dauh. Maiv gai gorngv nor auv, nuei auv maaih nqox maaih gu'nguaaz, hlieqv dorn auv maaih nqox maaih gu'nguaaz, guv nzueic ninh buatc guiex ninh mbuo jing nyei laanh ninh zuqc zorqv yuonx liuz ninh longc aqv. Maiv zeiz nor gorngv longc hnangv, maiv zeiz maaih deix haiz gorngv yiem 70 hnyangx nor, maiv zeiz ninh maiv gaengh daaih taux nor bueix diuh muonz gapv eiv. Zorqv muonz nor hnangv ei janx-jauv nor gorngv nor, cung nữ nor, cung tần mỹ nữ nor. Naaiv nor dauh hungh diex zuqc buatc norm aengx nzueic haic, norm fangx nor zuqc laaiv ninh nyei baengh maaz dorh jienv norm fangx mingh cuei jienv naaic lungh ndiev mingh, mingh lorz nor yietc norm biauv zuqc bieqc mangc. Buatc nor haaix dauh nzueic nor ei liuz norm fangx naaiv zuqc dorh nzuonx bun nor hungh diex. Ninh mingh mingh gau ninh mingh taux nor, nor i gox gaav ninh biauv ninh hlei ox jangx nor ndau jauv-saax bieqc langx ninh ga'naaiv. Ninh mingh taux nor, ngamv bieqc nor norm biauv ninh zuqc buatc nor, norm biauv nor dauh auv nor nzaqc ei liuz nor norm fangx, ninh i gox nor, ninh hungh baeng ninh gorngv, Hlei naaiv norm fangx hlei nzaaux buonc haiz mingh guaax wuov hungh dinc. Naaiv hungh diex mbuox nzunc wuov dorh jienv naaiv norm fangx mingh lorz buatc haaix dauh ei norm fangx naaiv ziouc dorh muoz bun hungh diex. Naaiv gorngv nor, gorngv nor liuz naaiv, naaiv deix hungh baeng zuqc jopc naaiv dauh auv nyei buoz tor cuotv, tor cuotv gu'nyuoz kuv ndau. Naaiv dauh doqc naanc dorn nor naaiv nqox nor naaiv mv joux nguaai duqv bun naaiv nyiemv, gueic nor nyiemv. Hungh baeng deix samh dauh lorh. Liuz nor hungh diex zorqv naaiv maaih dauh joux nguaai, gaamv joux nguaai bun aac. Naaiv dauh naaiv auv nor, bun mbaih sieqv nor mbuox gorngv, Deix gorx aac, hlei yie guv gapv deix gorx mbuo mingh mv jeiz naaiv. Deix gorx mbuo bun yie bieqc gu'nyuoz biauv, yie gorngv jiex joux waac gapv yie naaiv wuov dauh gorx hingx. Naaiv deix hungh baeng yie nor juov ninh gu'nyuoz kuv ndau. Naaiv ninh bieqc naaiv gu'nyuoz ninh gorngv gapv ninh naaiv nqox nor gorngv, Gorx aac, hlei naaiv yie maiv mingh naaiv gunv maiv duqv, naaiv gunv zuqc mingh hnangv. Naaiv gorx mbuo gunv maiv longc nzauh haic. Naaiv ga'naaiv daaih mingh naaiv gorx meih maiv longc joux nguaai gong samv, maiv longc muoqv lingh. Gorx meih janx nor lauh mingh gaeqv baav jaangh mingh wienc hmeiv gaux gorx meih nyanc naaiv duqv, maiv longc koi lingh joux gong aqv naaiv. Hnoi-hnoi gorx meih zuqc mingh buonv norqc guv. Buonv norqc guv daaih liouh maeqv naaic norqc guv nyei ndopv daaih lunh lui lunh houx, lunh duqv gaux nziemc lui houx, ih norm norqc guv muoqc. Naaiv taux lunh jangx nor lui houx muoqc aqv. Naaiv taux wuov gunh 3 hnyangx wuov hnoi, saeng-yietv ndorm wuov, naaiv gorx meih mingh lorz nzie. Naaiv ih jaax naaiv yie mingh naaiv yie haaz jienv hlaqv nyim gan naaiv jauv mingh. Naaiv taux wuov zanc gorx nqaang hnoi gorx meih mingh naaiv, meih jim jienv nor hlaqv mingh, mingh taux haaix ndau buatc, maiv buatc maaih hlaqv junc aqv. Naaiv yie uc nor, naaiv yie yiem jangx mbuo juov gorx meih. Naaiv gorx meih zoux gong liouh jienv ka'hleix, maiv longc gamh nzauh eix. Naaiv taux wuov naaiv, mingh taux wuov naaiv gorx meih aengx duqv longc nziaaqv. Naaiv mbuox naaiv nqox nor, naaiv ninh cuotv mingh mborqv. Naaiv naaiv dauh nqox naaiv nyiemv orv, naaiv zanc hungh baeng dorh liuz ninh auv mingh naaiv, ninh nyiemv nyiemv taux lungh hmuangx. Guv gueic jienv nor, aengx gueic nor nyiemv nyiemv taux lungh nquang, maiv nyanc nguaaic gueic nor muonz. Taux nor ndorm lungh nquang naaiv, ninh jangx gorngv ninh nyei auv mbuox gorngv zuqc buonv nor, nor guv. Naaiv nor hnoi ninh zuqc jangx hnangv zoux duqv jung hnaqv daaih. Hnoi-hnoi janx mingh buonv nor, nor guv hnangv. Buonv buonv, maeqv nor ndopv daaih gaux lunh duqv deix lui deix houx, lunh duqv norm muoc aqv, gaux nor nziemc nqaaiv aqv. Naaiv nqaamv da'nqaang hnoi naaiv nor aengx taux nor laengz yietv ndorm aqv. Naaiv ninh mingh orv, jim jienv nor hlaqv mingh, buatc hlaqv junc gan haaix mingh naaiv ninh gan jienv nor mingh. Maaih nor dauh mbungv mbaaih hlieqv nor naaiv auv nor naaiv mingh taux hungh diex nor naaiv, hungh dinc naaiv hlieqv nor maaih mienh nouh lorz, naaiv zouv jangx hnaangx lorz daaih mbinc cuotv bun nyanc, nyanc liuz naaiv aengx siou mingh, naaiv aengx nzaaux mbienv. Nor hungh diex naaiv auv nor, m'jiex baeqv dauh gunv mv zuqc zoux gong haaix zanc, zanc yiem maiv nyanc hnangv. Oix songx songx naaiv songx hnangv. Naaiv dauh auv naaiv ninh mingh taux naaiv, ninh maiv gorngv deix joux waac, maiv jatv haaix zanc, ei ga'naaiv aav wuov. Naaiv lungh ndorm muonz ninh nyanc jangx naaiv ninh mingh uix nor guanh guv. Nor hungh dinc maaih guanh guv, dapv nor lomh, dapv naaiv nqoh. Naaiv maaih norm guv naaiv nqoh nor naaiv uix uix, haaix zanc bungx cuotv dorh mingh bun nor bungx mbiex nqaiv. Liuz naaiv aengx dorh nzuonx, janx mbuonx nor gu'nyuoz nqoh hnangv. Ninh uix nor guanh guv, naaiv guanh guv guinx juoqc ninh. Liuz naaiv witv songx songx hnangv. Naaiv nor laengz yietv nor ndorm naaiv ninh hiuv gorngv nor ndorm naaiv nor ninh aengx nqox mingh aqv. Naaiv nor ndorm nziouv ndorm ninh hatv hlim daaih, ninh zuqc mingh uix orv, uix biuv ninh nor guanh guv nor gu'nyuoz nqoh. Liuz naaiv ninh nyueiz nor, hungh diex naaiv, hungh dinc yietc ndiev maengx biauv-ndiev nor, maaih norm domh bangh ninh nyueiz nor songx songx, liouh juov ninh naaiv nqox daaih. Naaiv nor dauh doh naanc dorn naaiv nqox nor naaiv mingh, mingh taux nor ndau deic nor jauv caax bieqc hungh dinc nor naaiv maiv maaih hlaqv junc aqv. Naaiv hlouv nor mangc maiv hiuv gan haaix mingh, mv buatc maaih hlaqv aqv. Naaiv ninh yiem nor songx songx juov naaiv nqox naaiv ninh buatc nor naaiv nqox juqv jienv nor nziepc nor guv lui-houx mingh taux naaiv ninh hiuv aqv. Ninh huin daaih haeqv haeqv jatv, liouh ninh dauh nqox huin faaux mangc, liouh jieqv duqv ninh. Naaiv ninh nqox haiz maaih mienh jatv yietc huin faaux buatc nor ninh nyei auv haeqv haeqv nor jatv aqv. Naaiv hungh diex naaiv, gu'nyuoz hungh dinc naaiv, nzaac jiez guv haiz dauh auv jatv naaiv aengx hnamv hnamv teux cuotv daaih. Naaic gorngv, Dauh muoc aac, fih meih daaih yiem yie naaiv buo hnyangx aqv. Meih maiv gorngv diuh joux waac, maiv jatv guiex. Ih hnoi meih maaih nyungc ngaaiv naaic naaiv mbuonx heiv, jatv haic naaiv nzaaih naaic. Naaiv ninh dauh auv zuqc nduov dauh hungh diex gorngv, Gorx hungh aac, hli ndiev maengx jauv-caax mbuo maaih dauh gaiv juqv mbuo nziemc lui-houx jienv hling njueic. Ninh gorngv nor naaiv hungh diex ganh hnamv gorngv, Yiem nor buo hnyangx maiv gorngv maiv jatv, ih hnoi buatc dauh gaiv juqv nziemc lui-houx yuqc jatv yuqc gorngv naaiv, njoux juqv ih nor nor, ninh hitv ninh hingx gorngv jatv naaic hli. Hungh diex gorngv, Hnangv nor naaiv njueic naaiv yie mingh yie jorqv nzuonx yie juqv oc. Ninh dauh auv zuqc nduov gorngv, Gorx-hungh aah! Hli naaic daux gaav ninh maaih nduqc yiemc lui-houx nyei, ninh maiv maaic nyei. Gorx-hungh meih zuqc cuotv mingh meih jaiv meih naaic yiemc lui-houx daaih, mbuox ninh jaiv ninh wuov yiemc lui-houx mbienc bun gorx meih. Nduov hungh diex ziouc tiux nyanc hnan cuotv mingh mbuox dauh doh-naanc dorn nor gorngv, Meih jaiv naaic yiemc lui-houx daaih mbienc bun yie, yie jaiv yie naaiv yiemc lui-houx mbienc bun meih. Nduov naaiv dauh hungh, naaiv dauh doh-naanc dorn zuqc jaiv ninh yiemc lui-houx daaih mbienc bun nor hungh diex juqv, hungh diex zuqc jaiv hungh diex nor yiemc daaih mbienc bun ninh, ninh zuqc juqv. Juqv jienv nyei, hungh diex dorh jienv ninh bieqc hungh dinc. Naaiv dauh auv nyei buonc juqv jangx nor mbienc jangx aqv. Dauh auv zuqc laangh gaanv tiux muoz mingh, zuqc bungx nor norm nqox nor, guanh guv cuotv daaih. Guanh guv nor, buatc nor hungh diex juqv jienv nor yiemc nor guv lui-houx nyei, hli maiv jieqv duqv. Ninh nor hungh dinc maiv haih janc maaih daaih juqv nor maiv zungv. Ninh hli laac lorqc. Guanh guv biu daaih ngaatc siev nor, ngaatc nor hungh diex. Ninh nor janc ninh nor dauh auv nyei ninh dorh jienv ninh nyei nqox bieqc nor gu'nyuoz hungh dinc. Guv ngaatc daic ninh nor hungh diex, ngaatc daic ninh hungh diex nyei, ninh ziouc bun fienx mingh gormx lungh ndiev mienh maanh baengh maaz gorngv hungh diex daic liuz nyei, yietc hnoi maaih hungh gunv lungh ndiev nyei maiv duqv. Nyei ih jaax zuqc bun mienh faaux hiaangx hungh diex, zuqc faaux dinc zoux hungh. Nyei nor hnoi gaaih nyei, zuqc bun nor dauh doh-naanc dorn nor nyei nqox nor faaux zoux hungh gunv nor lungh ndiev liuz ninh zoux nor dauh hungh diex auv. Ninh i gox duqv nor zoux. Ninh diuh gouv nyei gorngv nor ninh maiv zuqc gorngv nor, nor haaix dauh doh-naanc dorn ninh ga'nyangc hoc ninh gunv faaux zoux duqv hungh nyei. Nor dauh doh-naanc dorn ninh hli ei mbuo gorngv nor gorngv maaih nor hungh maengc, maiv zeiz ninh gunv zuqc taux hli ninh hingx cuotv duqv hungh. Nyei dongh nor hungh jeiz muonc lungh ndau wuov deix ninh aqv nor, bun ninh diex maac daic youv liuz, nor laangz mienh goux ninh, nor laangz mienh cuotv dapc daic liuz nor, aengx guiex deix norm laangz, deix norm laangz nyei nor, mbatc nor, ko lungh hungh nyei dorn nyanc nyei, ko lungh hungh zoux ei nor bun nyei, ko lungh hungh zoux ei nor, nor janc nyei, nor ninh maaih ninh maiv nyanc nyei, bun ninh mbeix buatc nor mbeix ei nor nor. Nyei nor dauh ko lungh hungh nyei, buatc ninh naaic hli maaih hungh maengc. Nyei maiv zeiz mv gaengh taux hli cuotv hungh hnangv. Nyei nor ko lungh hungh bun nor ninh nyei hlieqv nor, nor mbungv mbaih nor gunv maiv zuqc gorngv mbungv mbaih ganh bingx duqv mienh nyei. Nor hli ko lungh hungh nyei hlieqv, ei mbuo gorngv mbuo tuix deix nyei hlieqv naaic, nyei faaux daaih liouh goux gapv nor dauh doh-naanc dorn daaih bouc dauh doh-naanc dorn, luonh nyei hingx faaux duqv, taux ninh nyei hli faaux duqv hungh nyei hingx duqv zoux hungh nor. Maaih nyei hungh diex lungh hnoi zorqv auv camv nyei, haaix dauh gunv zorqv auv camv. Maiv zeiz maiv zorqv zuqc nor gungh-hlieqv, yaac gunv maiv zorqv zuqc fin-jaa hlieqv nyei maiv ei haaix. Nor dauh hungh diex nor, ninh gunv jangx duqv taux nor norm hli hnangv. Liuz nyei aengx zorqv nor dauh norm mbungv mbaih hlieqv nor, daaih mbatv zoux auv nor, ninh gunv maaih zuiz nor. Nyei taux norm hli nyei nor ninh gunv ngaatc daic liuz nor, nyei diuh gouv nyei loz-hnoi, haiz loz-hnoi mienh gorngv nor nyei, nzaaux duqv ei nor nyei, gunv gorngv ei nor. Nyei taux naaiv nyei liuz, sorv yietv zungv muoz-doic fai mbuo.